Patturu turu. Ecche olo jara nahi ago jorme jormo jormantore Bonobhante loi lak pabi oyon. Tar loi ek somajot kam gocchon. Bap put ecchon. Hoto attiyo somporko ecchon. Sini no pacche jedokkon jinghaniyan tai, sedokkon sini no pacche doye miye loi tara alula dulala gurinei tara din hadeyon. Taratte olode ecche dinno olode dugo din. Karon jormo jormantore jara kudummo, bottomane tara siyen lak pabiyon. Jorme jorme jara kudummo oineyo, sotru o, hingsa monobhab, krudo monobhab, te hoti guribar monobhab oi lak pabiyon. Tara bottomane yo lak pabi ole, tara thik se monobhabbani jattun dhormo gyan dhormo sukku utpotti obo, Buddho dorson dhormo lab goribo, tar se sittobo no thai, purokkito hena, hintu jattun nahi Buddho dorson dhormo lab no goribiak, porokal udis no pebak, bottoman kallo andaj no pebak, te je bipodot poribo, te je buro obo, te je moribo, ei soy sompotti, manob sompot hoite itto hudummo sompot, dhon sompot, madi sompot bekkani pele je hebo. Siyan jara andaj no pebak, taratte olode ecche dinno January 30 tarik, hono osubide nei. Sette tumi se thago, kormophol kiyoi konde no pare, gom kormo, harap kormo. Hono hono jone jadi pan, hono hono jone ekkena deriye pan. Mui no delung, Jugo Siddhi Bhante loi jara ullo goron. Bhikkhu songho odok, dayok odok. Ek dage prokaccho gurinei bipodot poron, kormophol bhog guri pan, ek dage gubone gubone kormophol bhog goron, laje, ijjode tara prokaj guri no paron. Thik, tumi so, jekke mui sigon elung, bojomo sigon elung, Orthat Larma jekke te muri gelogoi. Larma muri jeinei je BBC hoborottun jekke hoi dile Larma mojje. Siyanor moddhe hoppe dangor jibo, ulle adamo hoppe dangor jibo. Sharma biline nam. Birat dakkora da ikko gorot tuline sangusire ebot Mogoda Larma. Jatto sej goillo gurinei rada hurokko habiyeye. Amare ton don doi, ama bappo se tonan no hai pan pele degoi. Ei tare dekkong Larma morinei manje hana heyon. Ek, ditiye, jekke amar hoi dilong doge, Bhanter otidor kudummo bottomane, talloi je ekkan bisses utpotti oye, Bhante aja gocche, ei manuchunore sot dhormo sikke guri denedi, tara ei je oggen tyag gurinei geni obak, porokal bichchechan bichchej guribiak, ar murkho manje je hamani goron, se hamani no guribiak. Sanye asabadi elo Bhante. Sei Bhante jekke Bildu more hologi, Bhante deho de gocche. Poille Bildu jekke hologi, se hoite der maj pojjonto moi do hobor elo, horobacchori manuj hoyon, manje hoyon. Bhante morinei, horobaccho gurinei ek dage utsob gocchon, ek dage gopon gocchon, huji oyon. Te bohu jagat nahi mode bange heyon, ar bohu jagat nahi huro habine heyon. Bhante morinei huji oyon. Aro ekkan, te porokaccho gurinei Bhantere sroddha degelakkoi. Bono Bhante jonmo oinei pap tyag goro, punyo grohon goro, sari ajjo sotto gyan upolobdhi goro, ajjo ostangik margor pode solo. Lub dej muhore bad dinedi, olubo odeso omuho. Heyedi tinno sil, basonik serbo sil, manosik tinno sil, doccho kujol hormo palo. Seni judi sunili, seni judi bichej goilli, seni judi palon goilli, tara durlob manob jibonan tara sartok obo. Ei siyan olode Bono Bhanter dus. Se karone raja muharaja Bono Biharo bidebuot tip tippiya manucche hono hale dega no jai. Kodin siboro lokke punyo itte noi, utsob guribatte kodin siborot hiju manuj on. Se bade satta tige dega no jai. Hono kale Bono Bhante, ama Guru Bhante jeda thagode, 40-chan gari loi bhantere sobha jatra no golla. Sroddheyo Bonobhante, Kolyan Mitro Bonobhante, Sorabigga Orohot kon. 50-chan, 40-chan gari loi no nile bhantere. Bhante jekke Dhakat mologoi, Trilok, ortat hajar hajar chokrobalottun jekke dukkonore nirod gurinei gelogoi, bed boniye pojjonto gelak hoide, bana gari bhara nahi jeyon hoide 40 koti ugure. Tahole bhantere sroddha degadon hokke mole, morinei te sroddha degadon noi. Sot koti koti tengar phul, koti koti tengar gari bhara. Accha, Bonobhante dorsonot gelak. Ki lab olo? Ek dage helakke mode bange. Ek dage helakke neyo hoja ulle jejong era maje. Tahole Bonobhante mojje hona bilek kelogoi. Utsob gora jiyonne, iyen olode bastob ghotona. Te bhante morinei ta bhante idu hitte gelak? Eto lokko lokko manuj hitte gelak? Reddi. Bonobhante haron te tarare sil pale hotte no hobo, dhyan guribatte no hobo, unnotimulok ham guribatte no hobo, hojje herengal bajo, no bajebatte mana guribo, no bajebatte mana guribo, hojje herengal no bajebatte utsaho dibo. Ei utsaho dibo. Se dinno Bonobhanter pureye, ei senotte bhante idu dorson oyon noi di. Ijeb gorijo, jeda bade dorson no ondoi. Thik, diyen upoma dilung, Joga Siddhi Bhantere jekke sijjo mondolire jaguluk tuli di paribiyak, ei elakat, prai elakat moddhe hana heyon. Sinaramsora heyon, Poschim Hedarmara, ei hure haje elaka, Bonobhante loi lak pabi oyon. Tar loi ek somajot kam gocchon. Bap put ecchon. Hoto attiyo somporko ecchon. Sini no pacche jedokkon jinghaniyan tai, sedokkon sini no pacche doye miye loi tara alula dulala gurinei tara din hadeyon. Taratte olode ecche dinno olode dugo din. Karon jormo jormantore jara kudummo, bottomane tara siyen lak pabiyon. Jorme jorme jara kudummo oineyo, sotru o, hingsa monobhab, krudo monobhab, te hoti guribar monobhab hoi lak pabiyon. Tara bottomane yo lak pabi ole, tarao thik se monobhabbani jattun dhormo gyan, dhormo sukku utpotti obo, Buddho dorson dhormo lab guribo, tar se sittobo no thai, purokkito hena, hintu jattun nahi Buddho dorson dhormo lab no guribiyak, porokal udis no pebak, bottoman kallo andaj no pebak, te je bipodot poribo, te je buro obo, te je moribo, ei soy sompotti, manob sompot hoite itto hudummo sompot, dhon sompot, madi sompot bekkani pele je hebo. Siyan jara andaj no pebak, taratte olode ecche dinno January 30 tarik, hono osubide nei. Sette tumi se thago, kormophol kiyoi konde no pare, gom kormo, harap kormo. Hono hono jone jadi pan, hono hono jone ekkena deriye pan. Mui no delung, Joga Siddhi Bhante loi jara ullo goron, bhikkhu songho odok, dayok odok, ek dage prokaccho gurinei bipodot poron, kormophol bhog guri pan, ek dage gubone gubone kormophol bhog goron, laje ijjode tara prokaj guri no paron. Thik, tumi so, jekke mui sigon elung, bojomo sigon elung, orthat Larma, jekke te muri gelogoi. Larma muri jeinei je BBC hoborottun jekke hoi dile Larma mojje. Siyanor moddhe hoppe dangor jibo, gulle adamo hoppe dangor jibo, Sharma biline nam. Birat dakkora da ikko gorot tuline sangusire ebot Mogoda Larma. Jatto sej goillo gurinei rada hurokko habiyeye. Amare ton don doi, ama bappo se tonan no hai pan pele degoi. Ei tare dekkong Larma morinei manje hana heyon. Ek, ditiye, jekke amar hoi dilong doge, Bhanter otidor kudummo bottomane, talloi je ekkan bisses utpotti oye, Bhante aja gocche, ei manuchunore sot dhormo sikke guri denedi, tara ei je oggen tyag gurinei geni obak, porokal bichchechan bichchej guribiyak, ar murkho manje je hamani goron, se hamani no guribiyak. Sanye asabadi elo bhante. Sei bhante jekke Bildu more hologi, bhante dehode gojje. Poille Bildu jekke hologi, se hoite der maj pojjonto moi do hobor elo, horgacchori manuj hoyon, manje hoyon. Bhante morinei horgaccho gurinei ek dage utsob gocchon, ek dage gopon gocchon, huji oyon. Te bohu jagat nahi mode bange heyon, ar bohu jagat nahi huro habine heyon. Bhante morinei huji oyon. Aro ekkan, te porgaccho gurinei bhantere sroddha degelakkoi. Bono bhante jonmo oinei pap tyag goro, punyo grohon goro, sari ajjo sotto gyan upolobdhi goro, ajjo ostangik margor pode solo. Lub dej muhore bad dinedi, olubo odeso omuho. Heyedi tinno sil, basonik serbo sil, manosik tinno sil, doccho kujol hormo palo. Seni judi sunili, seni judi bichej goille, seni judi palon goille, tara durlob manob jibonan tara sartok obo. Ei siyan olode Bono bhanter dus. Se karone raja muharaja Bono Biharo bidebuot tip tippiya manucche hono hale dega no jai. Kodin siboro lokke punyo itte noi, utsob guribatte kodin siborot hiju manuj on. Se bade satta tige dega no jai. Hono kale Bono bhante, ama guru bhante jeda thagode, 40-chan gari loi bhantere soba jatra no goilla. Sroddheyo Bono bhante, Kolyan Mitro Bono bhante, sora bigge orohot kon. 50-chan, 40-chan gari loi no nilak bhantere. Bhante jekke Dhakat mologoi, Trilok ek, ortat hajar hajar chokrobalottun jekke dukkonore nirod gurinei gelogoi, Betboniya pojjonto gelakkoi di, bana gari bhara nahi jeyon oi di, 40 koti ugure. Tahole bhantere sroddha degadonne hokke mole, morinei te sroddha degadonnoi. Sot koti koti tengar phul, koti koti tengar gari bhara. Accha, Bono bhante dorsonot gelak. Ki lab olo? Ek dage helakkoi mode bange, ek dage helakkoi neyo hoja ulle jejong era maje. Tahole Bono bhante mojje hona abilek kelogoi. Utsob gora jiyonne, iyen olode bastob ghotona. Te bhante morinei ta bhante idu hitte gelak? Eto lokko lokko manuj hitte gelak? Reddi. Bono bhante haron te tarare sil pale hotte no hobo, dhyan guribatte no hobo, unnotimulok ham guribatte no hobo, hojje herengal bajo, no bajebatte mana guribo, no bajebatte mana guribo, hojje herengal no bajebatte utsaho dibo. Ei utsaho dibo. Se dinno Bono bhanter pureye. Ei senotte bhante idu dorson oyon noi di. Ijek guri jo, jeda bade dorson no on doi. Thik, diyen upoma dilung. Joga Siddhi bhantere jekke sijjo mondolire jaguluk tuli di paribiyak. Ei elakat, prai elakat moddhe hana heyon. Sinaramsora heyon, Poschim Hedarmara, ei hure haje elaka, onno elaka prai hana heyon, mui hobor pang. Tumi dele hoi no paro, prai hana heyon. Ebarot selabo, ebarot poribo, ta sijjo mondoli bekkun jeba. Tahole mor puono mule Bono bhanter ikko murti banei dibatte selak Thailand. Bhante hotte banele osubide obo. Hotat gori judi, iyen mui nije elung. Hotat gori judi murtibo judi bej kom gorong, Bono bhantere mari felebo. Iyen holo thobile banebo, thobile banebo. Hoi no pari. Bhante holo, Bono bhante no lagile tumi jen mone hoi sen goro, Bono bhantere judi no lagile. Ene mui gilunggoi, jaro bidire, se porendi nahi murti banela, ei 3 din oi ne, 4 din oi de hoyon ni more aro siyen. Ekkore sittu nei nei. Te murtibo banei bunei anyon, anine ani desona aro bojei toyon. Te bhantere sittun nejadon noi de, ta goranottun. Bhante hoide, "Ai bi, bile bhante murti, ha murti, bile Bono bhante murti." Bono bhante aro baro no lagibo do aro. Bono bhante no lagibo, ekkore sej golle Bono bhantere. Ei hodabo bhante sot hoye. Ei je dayokkun ejo je agon, ta honde bile bhante lagibe, lagibe, bhante amare murtibo bodai no dibo. Murtibo amare siyong no hebo. Ama pani oni te no hebo, amare punyo guri di no paribo murtibo. Bhante amatte lagibo. Noi, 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 Bono bhante ar no lagibo. Ei hodabo holo. Se porendi hi olo? More hoyon doi sekke. Ei, duon Hagarasuri Bonobhante murtibo di. Jibo duon. Bhante siyen jekke hobor elo bhante ta murtibo, bhante hoyede more ekkore sai golle. Hara ekjone jeda thagode arekjonore ditto. Ei se hodagani moi do hoyonni, di din na tin din age diye more se hodagani hoyonni. Tahole ijeb guri soy bol. Ta ecche je tui Dhirosene je hodagan hor, dukker bijoy manuj no ejon. Bonobhantere jeda thagode no mano. Te Bonobhante mojje de jonmodin honna mani. Hoi jode ekkena honna mani. Karon ei jonmodinnoi tarare ubodej no di. Tarare jala lagabol no di. Mod habol no di. Juara hobol no di. Prani hotte gorabol no di. Tahole ei dinno tara manana dorkar ki? Ei, senotte ei dinno tara itte bondhu noi. Ei dinno tara itte orthat monusyor hodai mono dugo din noi. Mono dugo din o onittoganore bujinei, dukkonore upolobdhi gurinei, onattaganore bujibatte chesta guribatte, se oile manuj nei. Te senotte olode tumi so, amol guri so, Joga Siddhi Bhante bidejot jana te pokkobadi noi. Hitte bile pokkobadi noi. Joga Siddhi Bhante India jiyede hoyekbar jeye, ba sujug pele aro bobissode di jebo. Jiyede tinan karone. Joga Siddhi Bhante jiyede. Ekkan karon olo, Bharodo manje bari prarthona gojjon, ser Ingreji hoite. Mui no jang. Hono gom manuj gele probojje oiya pang kina. Ek lombor uddesho. Di lombor uddesho olo, hi nana puruar bhante, nana puruar dayoge bile Bono Bhante, Bono Bhante hoi hoi. Hajar hajar tenga, lokkho lokkho tenga anon doi. Tenga uni dun no lumon. Siyan oi ne noi se batte. Dui. Tin lombor olo, edu jiyen hon, Joga Siddhi Bhantere. Sat Ingreji hoite. Jemon Bottola jekke onusthan gore, sot lora luri gocche do. Oi ne no hodagan? Joga Siddhi Bhantere akromon gora diyon. Sot lori ni biyon manje. Tui do hobor no pai, tomar le no siyan. Ei tara hobor pa. Oi, o, sen de ghotonagan. Oi. Lore ni biyon, akromon gotton de sobar moddhe. Ei je gori so. Te lamba sora dot jene je ariyonne pinji palle dai ebela dije. Haram buduk gori sulung bole hare ona sini. Bastob ghotona iyen. Tahole te idu jemon hon tare songho bara. Hitte songho bara jen hi oi bekke gori no duon, bana songho bara. Buddho do jekke songho gore te songho bara gocche. Buddho do hobor di songho bara ekkore hoye bo. Te moi idu manuj obade no dile. Murubbi prodhanore yo no bola tare songho bara gocche, ei karone. Gubone gubone tara jeni dima goro. Te sorkare jemon phasi de ekjonore. Hitte duj gocche, judge court-ot age ting bang goron. Ei dujor karone tare ei, tare edok gulon jail dilong. Ei oborador karone tare phasi dilong, siyan hoi na no hoi je? Joga Siddhi Bhantere songho bara gocchon, tara dujjen do dege no. Baba Buddho noi se tomar. Ei aro India do nahi Joga Siddhi Bhantere songho bara hon. Hoi hoi berando eriye huluni. Ei siyen se batte jiyonge jinge. Je bad de, te nahi norogot jebo. Ei siyen sunine, ekkan olode hono gom manuj probijja pang ne ek, ditiyo olode Bono Bhante namanno osadhyo udine tenga songgroho goron. Dui. Ei tin lombor olode, more songho bara honne siyen mui bakke bange no bangi diye jeni siyong oi di. Jekke India jeyong, more honde bhante, omuk bhante, Agartala town-ot berai oi, somuk bhante, omuk jagat berai oi, bhante Buddho Gayat jebe kina, mui gari turi no parong hongor mui. Te hoide helicopter thik guri dibo, plane-e nibo, jatri plane-ot no sori, helicopter bara guri dibo. Na, mui hongotte Buddho dhormo hi jinis? Siyan jabolo di oye, Bono Bhantere jara lak peyon. Ama Bono Bhantere. Bono Bhante hoda je bichej gore. Bono Bhante niti je achoron gore. Bono Bhanter ubodejjeni sunile, ta mudo bidire thele, orthat ubodejo bidire thele, Buddhor ubodejo bidire age, te mukto obo. Tar ubodejor bara jibe jebo, sibe norogot jebo, iyan Bono Bhante bhasha, orthat Buddho bhasha. Buddho, Bono Bhante sob toma hotte hi? Bono Bhantere judi bichej goro, Buddho Gaya ja potto na. Buddho Gaya naman age, dhormo nei. Kaje, ei, sette mui no jebong. Te mui sidu no gelung. Sei karone tumi so, Ei je kormobo, je ikkini bottomane Jogasiddhi Bhante sason dogol guribar san, lagile iyeno nejadok, iyeno mo sason no. Bujile do hodagan? Tahole ikke je golo jolo, mui ujjok guri no di, 17 din porjonto seri yong te manje holak ki, te hoi dongotte iye goro. Je ikke kine je Borgiri dagidu je golo jukkon dega di. Ok nok, hana no heyo, ujjom no goccho, gom oye no hoyo. Hiya? Tumi batti jalo, Buddho idu prarthona goro, Sot Debogona idu prarthona goro, somudro tolat Buddho sajo rokka guribatte ubo Utto Bhante dagi ek songo agon, tarar udije batti jalinei prarthona goro, iyen Deboputro mar, thaile no mar pode ejeye. More je hingse goron, kormo phol bhog gora poribo. Thai thaile ni bhikkhune holak ki omukko no suddo, somukko no suddo. Gengor hi siloban? Gengor hi margolabi? Gengor hi ajjo puruj? Ase suddo no, nijo monan suddo ole do. Te Thailand-ottun ese no bage, te sa Thailand-o amane gedi nahi hudummu. Te sodormo ta adot bekkani sodormo age nahi? Eh? Te ajjo puruj nahi? Ta hoda no etokke hojje bajar na, ei iyen gorette honna Deboputro mare. Hoda ta marbo decche de. Karon Thailand-unore sroddha goron, bidesi manuj sroddha goron, bidesi manuj dangor degon, bidesi manuj geni degon, bidesi manuj dhoni degon. Tara hoda sunile, tara loge loge berele, ei iyohale suk obo, porokale suk obo, botta tige tenga pei, Ingreji bhasha jani, nana dejot bere pari. Ei mon manosikkoi tara than. Ei se marpode, ei marpo sumei. Bujile do hodagan? Bhante nirban dibar age, oi ne no hodagan? Bhante nirban dibar age yo. Oi jekke Bharot elung, subacche otte. Suresh Kumar babu, Bhante, Bono Bhanter bile jonmodin no bek thaile nune guribakke. Se mar se icchonne, tare se mari felo Bono Bhantere. Ei se sotte mori jeyegoi Bhante. Ei je gori so ebo. Ei subacche ejo jeda age. Ei tare hoi dilung, iyen hodo bondo icchonne, amar bondo. Moi do icchon. Ei tolo tala iye no, bidorshon bhabona bile upojogi thaile niun ani diya. Osaiddo bile bhabona sikke dibekke, mile morot bhabona guribatte. Akballa hoi jadi. Bono Bhante orohot oinei oi, amar songsarot no ade. Ta orohot nama. Ta hodalo honna den gocche. Jogasiddhi Bhante eto je hoi dette. Sar Bono Bhante jebhabe sohoj sorol bhasha loi hoi no de, mui sittun bej dole hoi dong, hoi dong eno dong sari muabu. Beli puro datu. Sai nuri punganu punganu Mongol Sutro bangi hoi dong. Honna sukka dinei den gorelli. Thaile nibo hobo ide Ingreji di. Bekkun olo jolo oba. Ak sai nuri anibi, hintu ada uda tun piri jebe hoyonge tare. Ar se hoda nang no gini ar. Se line guri de ikke honna, sibor bejede bo line. Thaile niun ando bili. Se babot honna amar Buddho dhormo ba. Tare hoi dong emu. Tahole ami hotte olode buj gujje Changma hoda di hotte iyeni no bujjo. Thaile no iya suj puj pai tes tos khobo gisen bujibe ni kena. Ani bujibe ke na na bujte no. Te hobo ki de seni? Ami uju uju je Lelom pada sidol, sidol loi mere batte badine hebangan hoile no buji, no bujo. Oni Ingreji hole bujibo oi de. Noi, ai, ise somoy bo nosto, dayokkun hoirani obakke mui siyonge. Na, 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 homar holai no an, eppen, ja hoi koi no hojan, no, no homar hor bande, eppen no homar. Sui sabe, hongotte. Bono biharot ekkale bandorunore bad di di buji diya. Mui hoyonge bandorunore bad di di bujor ekkale bhikkhu sromon hani diya. Hua, moitri poripokko oyede, onek jone pujodon dayoge. Bhikkhu, se poredi bandorunore tara birat jala. Oine noi jala. Jara bono mondori lo hoda oine bandorun budoli guri dibela. Neja habe. Se ekkan bolak bipodot. Ei jokke na mui thalle unno marpot bono bihar dongso. Thalle unno marpode bono bihar dongso. Buddho sason. Iyen mui hoi duong. Iyen ina do dine di hoda, sunyo hodagan. Bujile do hodagan. Ei senotte dorkar nei mor. Te tumi ujjom no gojjo. Mon santo goro. Iyo umule Diro Chandra phone goro, phone gore hoi dongotte. Diro, holona docche. Holona para jigiya. Holona amare goppiya. Seni no hoyo. Je ekkan goloduk dega di. Je hore no batte je ekkan jangolot boitte. Iyan jahate debogone santo oine, tarao monani ekkena gyan firi ejok. Tarayo jahate suddho osuddho no hodok. Karon gyan goran suddho oye. Sokkon oda pojjonto. Bado ba belle bak khago, giri gorotte oi se bujo, suddo olo. Sibe suddo no, ajol monan, monan. Tai ta gyan gora no suddo oye, se natte torko bitorko oye. Ta habor bela guri. Moi dui dam nubo dai dilung diye. No do ebar. Tara do dangor holan no. Mottun dangor holan tara do no ebar. Eta dom hoi dilung. Tahole osuddho oye. Te giri ikko giri, sot ikko giri hi. Visakha Anathabindika, iyen aro ki bhikkhu oyon noi nai, kormo hoda. Tara Sukhavati oyon de. Te Daro Sriya langda bangda te iyen bhikkhu oye goi nai, langda bangda ora odiye de. Ahi iyen no suddho lage. Ei dui saijo torko bitorko, omuk kingot bile aino kormo hoda bujon tara ibe suddho, igun bile osuddho, ei siri gondo uli uli dande. Bujile do hodagan. Ek dage habor pele je sini acchore lone bare hi goribe je. Onek jone sini puro bujje oyon, ebare hi goribe je? Mui sijjo gunore hoi donge, jara jei majchu panit thagode thagode paniyan gorom pebo, gorom paniyanore gorom mone goribo, sojjo noi, hulo uri udi se majcho honodin santi pedo. Hulo uri udiyo mori jebo. Ye thik, sudu Jugo Siddhi Bhante noi, je nahi sari ajjo sotto sikke de, gomai tuatte sikke de, nijo dukko, jormo dukko, pire dukko, buro dukko, moron dukko, upolobdhi guri utte je sikke de, tar sason, orthat sason noi, tar ubode seba je tek guribo te honodin santi pedo no. Ei tarare hoi donge, tumi deba tale, tarare hoi donge. Ei se majche olode, tumi seyo hon pani maj ret din suge thei no pang, sobai gum jei no pang. Bohu ponditore pijor goccho, mujjo bicharottun no pijor goccho, majo bicharottun. Bibagiyo bichar, pesari. Hon maje ret din gum jei no pang. Te toge sum no pelo. Ret din maje gum jei no pane nalo maje, nalo pani maje, nitto pangibe pani. Nole baji jai di. Hurukkar agot thele gajot surungot, gadot, olor pani judi thele maje olor guri thei paro. Nalo pani sob somoi ini pangibe pani lajjan. Hono gum jei no pang. Thik, Arjo Ostangik Margo je sondeho guribo, Sotguru sondeho je, upodes je sondeho guribo, sibe nalo pani majo dokken te hono santi pedo noi. Ei iyen hodagan thik age, tumi monot rageba. Te senotte olode, ecche sari ajjo sotto hoda hoi no dilung, jemon ei je Bonobhante hi, mo agedi bhikkhu oyonne tara hobor pan, mo poredi jara elak tara hobor pan. Bonobhante bajar lega pora poribiye norokot jeba. Ami porjonto boi pori no pari. Hiye dhormo boi porileyo norokot jeba hoide Bonobhante amare. Te ekkola mui gubane gubane porongotte, hotte oi hi porotte? Sutro nibatto porongotte. Ar sibe hudu hi hoiche di? Ui Porogga Longa, Mohadda Biro gurobe, Mojinga Gutbe ikko sibuli elo de sromon te giye de ikko burbo. Bhante si, Sodiputta. Sutro nibatto nahi no pore. Mo sutro nibatto, e bhante hoide idu bhante, e sittun dhori bhante hoiche, te sutro nibatto onubad hoiche de bhante. Te bile Alobok jokko, Sujilum jokko, kahini sunya te te, Rajguru bhante, bhante hoide icche te pelung ni ho, sutro nibatto. Tahole, more hoide pui por boi, hintu manje dege para no pori. Pap obo, norokot jebe. Hitte oye Bonobhante? Town-ot no je. Onno onno luk dej mo, sonnasi dele sidu no je. Bazare nogore no pere, bidejot no pere, hitte oye Bonobhante? Hitte oye? Siyan Bonobhante tu. Tattun sur gori gori town-ot jadon. Tattun sur gori gori office-ot jadon. Tattun sur gori gori giri gorot borsa bai gotton do. Hitte oye Bonobhante? Ei, ai oye mare jede. Karon Buddho dhormo bichoi noi jete. Pholona lega sige ara thei do bhante. Pholona area thei do bhante. Amui hele hi osubide. Ei suttun dhori borbad. E Thailand-o sukti gocchon, Thailand-e ejon, ei gondogol ar ekka santi nei ar. Te Thailand-ot hi bhikkhu rag goribe? Thailand nibo hoda noi je ulo jolo ola. Thailand-ot hi bhikkhu rag goribe? No goribe. Ei du rag goribe. Onne no hoda na. Hiyong hali obode ei. Ei sonotte ai behubo ha. Honna gore? Ogya, ekmatro side no nadi jara pot deba. Ei somotte muiyo uju guri hoi donge, Bonobhante mudo bara jedinne jibe jebo, orthat Bonobhante mudo bidire hare hoi? Ei Arjo Ostangik Margo. Arjo Ostangik Margo hare hoi? Jibito Buddho. Ei je bare jibe jebo, sibe no obo. Tai diyen goro, porbodottokoi, nohe nohe to, jare jare bone bone to, no obo ar. Sibe no obo. Karon sotto dhormo gobesona no gore te. Tar uddeccho ekkan alada. Jemon Dipankar, je Bandarbanot mor jeye. Onek kiyo nei Dipankar hoda, mui te ta hoda hoine lam nei, mui hobor pang. Bala mondo mui hobor pang. Hainde jeni oye, bor mohapurush age, hudu, iye bile duk dilong. Honna Dipankar, suk guri thagong, no hoyo. 12 bojor no lagibo, suni bele. 12 bojor no lagile suni bele hainde jeni oye to mui. Te Bonobhante mohapurush bekkune dede bidede hobor pado. Thai dijene santi no po. Ate duk tilo monot agede ibere pujine santi peba ni? Tomare tumi jotokkon puji no paro, sotokkon tumi santi no peba. Tumi mohapurush hajar hajar lokkho lokkho tumi mohapurush chukbo. Jotokkon tumi mohapurush obatte chesta no goro, sotokkon tomar santi no obo. Mohapurush no tumi. Ei haide dini hoi diye tumi. Te ekkene jao, je hodagan hoi dilung, 11ta baji gelo. Somoy hom hoi di no pailung. Te ikkine je somogro deshobasi, jara Buddhist ago, jara obuddho ago, obuddho tumiyo, geniyo, pondito manobor dukko olode sob saide, jade jade hojje, griho juddo. Iyen olode sangadik olode dukko, jemon Changmaunor bacche griho juddo, tara tara dongso, ar Bangalunor ikkine, ei deso Bangalunor tara tara dole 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 bagunne tararo hono santi nei. Sette dejchanot ikkine sudu Changma sugi odok siyan noi, ecche je Bangalunottuno gyan ona usit, tara bile BNP, Jamat, Awami League, Jatiyo Party, Chhatro Dol, bekkun manuj. Bekkun ei madit jormo, ei dejo bidire jormo, ei dejor bidire sikke joggota, ek potaga tole agi. Kajei ei Bangalunore yo mui onurot gorim, tarayo jahate hojje herengal no bajan, ortat gondogol no goron, tarayo moitri chitto loi than. Ei dejchan Thailand-o hoda sunile, Thailand-e sukkon no sebo. Thailand-e sebode hojje baje dinedi satto adai goriber. Amerikiye te sebode nana prokar, ekjonore sahajjo goribo, ekjonore ninde goribo. Ei je gondogol baje dinedi, hojje baje dinedi, te satto adai goribo te sebode. Ek rastrore arek rastrore sukkon no sai. Oinno no hodagan. Ei jenotte jahate Changma ago, Bangal ago, ei dejor moddhe ja manuj ago, tahole onyo rastro sinte gurinei lam nei, ei rastro sinte guranayo dorkar. Kaje ago jekke jahate poro hoda loi, ei monomalonyo noi, poran hari loli noi, haba habi maramari, gupto hotta, porokaccho hotta no oinei, bekkunottun moitri chitto utpotti gurinei guri, ei sonar dej, sonar songsar, dole dale sonar songsarot bojobas gurinei, ei attiyo sojon, ei istri putro, bondhu bandhob, ar jara bondhu bandhob noi, tara bekkune mile mise gurinei ekota boddo oinei oi ei dejore sason gorana, ei dejot bojobas gorana. Tahole iyen uttom, iyen Mongol Sutro hoda, iyen Jogasiddhi Bhante hoda noi. Sebabe bekkun ekota ole ei Bangladesh, Sheikh Mujibur hoide jiyegoi, sonar Bangla, iyen sonar Bangla no obo. Bangale Bangale judi tara gondogol no goron, Changma Changma judi gondogol no goron, jati beda bed nei guri judi ham goron, bekkun ekota boddo guri ei dejchanore judi sason goron, jara dhormo line-edi jan tara mukto obak, ba jara ei mukto no oleyo, tara srudot poribiya, jara grihi line-ot agon, tara hub suge santiye thebak. Ei se karone, sonar Bangla noi, ekota boddo gurinei thebaile, hingse hingse judi no thai, hirar Bangla obode. Oi ne noi, sonattun hire mukto, hire mukta besi dam dai. Hira Bangla, sugor Bangla, santir Bangla, muktir Bangla obode dejchan. Oi ne noi hodagan? Aro 12 mas nana het kitti oi de. Nana het kitti oi iyot. Onyo onyo rastrot ek majot ekkan noi, arek majot ekkan noi. Iyot sob somoi oi jabogoi. Te jette bekkuno idu, biswo prani idu, olode onurot, hojoli goillo, jara baro Ingrejidi onubad gori do. Te ei senotte ei bekkune jahate sugi o, ekjone bipodot pole, ei ekjone judi more, ekjone bipodot pore, tahole tumi honodi oli noi, haba habi maramari, gupto hotta, porokaccho hotta no oinei, bekkunottun moitri chitto utpotti gurinei guri, ei sonar dej, sonar songsar, dole dale sonar songsarot bojobas gurinei, ei attiyo sojon, ei istri putro, bondhu bandhob, ar jara bondhu bandhob noi, tara bekkune mile mise gurinei ekota boddo oinei oi ei dejore sason gorana, ei dejot bojobas gorana. Tahole iyen uttom, iyen Mongol Sutro hoda, iyen Jogasiddhi Bhante hoda noi. Sebabe bekkun ekota ole ei Bangladesh, Sheikh Mujibur hoide jiyegoi, sonar Bangla, iyen sonar Bangla no obo. Bangale Bangale judi tara gondogol no goron, Changma Changma judi gondogol no goron, jati bedabed nei guri judi ham goron, bekkun ekotaboddo guri ei dejchanore judi sason goron, jara dhormo line-edi jan tara mukto obak, ba jara ei mukto no oleyo tara srudot poribiya, jara grihi line-ot agon, tara hub suge santiye thebak. Ei se karone ei sonar Bangla noi, ekotaboddo gurinei thebaile, hingse hingse judi no thai, hirar Bangla obode. Oi ne noi, sonattun hire mukto, hire mukta besi dam bej. Hira Bangla, sugor Bangla, santir Bangla, muktir Bangla obode dejchan. Oi ne noi hodagan? Aro 12 mas nana het kitti oi de. Nana het kitti oi iyot. Onyo onyo rastrot ek majot ekkan noi, arek majot ekkan noi. Iyot sob somoi oi jabogoi. Te jette bekkuno idu, biswo prani idu olode onurot hojoli goillo, jara baro Ingrejidi onubad gori do. Te ei senotte ei bekkune jahate sugi o, ekjone bipodot pole, ei ekjone judi more, ekjone bipodot pore, tahole tumi honodin gom oye. Pholona anye te gom oye morok, aklo sasti ok, ei hodabo jahate no ho tumi. Karon siyen hole tumi kormophol biccheji noi, tumi Buddhist noi. Je Buddhist no ole ihokale dukko peba, moranar pore tomar sasti peba. Te ikke jao, 11ta baji gelo, heijan hoi dilung hodagani. Honodin no hong Bangal Changma, icche te hoi dilung ei hodagani. Somoi pedung aro hoi dilung, ei Bonobhante sobab soritro hoda hiju hoi dilung. Accha jao, te ikkine ei dej onyo dej, jara jara hodagani suno, pholona hoda, dobona hoda loi, ekjonottun suk age, ek rastrottun suk age, se sukkun judi tumi so, ta hoda doge judi tumi sotto mitte jachai bachai no gurinei, tare judi bondhu juro, nijo bipodtan ebo, nijo ontorot suk age, nijo ontoran judi pobitro guri palle, nijor judi lub dej muo tyag guri palle, olubo odeso, omuo loi judi thei parile, tar obode suk, tar obode santi, bobissotediyo obode te jidibo, porajoy no obo, no thogibo. Te ikke jao, otit bortomane ja hiju harap lak per, iyeni bek ago jonmo gocche pabor phol. Otit hoite bortomane ja hiju suk, manosik suk, beboharik suk, ja hiju pajar, iyen ago jonmo punyor phol. Bortomane olode sot chetona, sot chetonar gune suk pa, suk santi. Ar jara otidor pabor phol, jai jedokkani punyo golle, ei punyor phole, otit bortoman, ei punyor phole osanto prithibi, osanto manob santo odok, sudu sonnasi noi, osanto grihi, osanto sonnasi, bekkun santo odok, Deboputro Mar, je Buddho sason dhongso guri dibatte, ei Bangladeshot je haba habi maramari gurinei dejchanor osanti guri diye, aro dhormoanore akromon gurinei guri, ei Buddho bhikkhuye, Buddho bhikkhuye hojje herengal, ecche gondogol, monomalonyo, ei sotru sotri je monobhab, ei Deboputro Mar, iyetton sahate Buddho dhormo dhongso guribo, ei deshor manuchun bekkun dhongso guribo, ei plan program oi je te operation-ot lammiye, Deboputro Mare, hingse mare, tar ei mon manosik plan program jahate tar dhongso oi, tomar Trisron soho Ponchosil loiye sottor guniye, punyor probabe Buddhore, dhormo, songhore soron gorana, tar soron lona, ei shokti punyor probabe Bonobhantere kale okale soron gorana, sot bhikkhu songhore soron gorana, ei punyor probabe maror shokti, maror probab, ei maror ei uddesho bekkani tar porajoy oinei oi. Tumi mar mukto, Ponchosil dhari, Ponchosil pale pare para, upojukto monanot gori udine udi, ihokale tomar moitri chitto bhorpur ok. Ei ikke Bangladeshot je haba habi maramari je bhorpur oye, bhorpur oye, sittun seni dhongso oinei, ei moitri chitto tomar poripokko ok, khoma chitto, moitri chitto, iyen utpotti oinei, je je nijore nije rokka guri pare ora, Ponchosil, je je dhormo achoron gore, sei dhormo achoron gurinei guri pare ora, upojukto tarattun gyan oinei, ei gyan, dojjor gyan, sojjor gyan einei, ihokale suge santiye theinei te, ei moribar age sot gyan, sot gyanan monot udine udi, moranar pore te suk ok, santi ok, joy ok, mongol ok, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebo.